Мал барыта наһаа уһун үйэлээх буолбатах буолла. Уонна киһи эмиэ бэйэтэ үйэ тухары барбат. Кини бэйэтин туһунан кэннигэр тугу эрэ хаалларыахтаах, холобура дьоҥҥо өйдөбүллээх буолуохтаах. Ону бу музей диэн түмэл именно оннукка ананна буолла дии. Ону мин бастаан үлэлиирбэр манна Иван Тобунаанап наһаа аттыбар сылдьан наһаа элбэҕи аҕалан биэрбитэ. Самовар диэн, чемодан диэн, дьэ онно коллекционердарын мунньан аҕалан кини миэхэ манна коллекционердар мал бөҕөнү бэлэхтээбиттэрэ. Аһа, онон оттон барыларыгар махтанабын. Оннуттан билигин Сиэрэй маасса диэн ааттыыр киһибит саамай улахан фондабытын дьэ кини оҥорбута музейга. 250 кинигэни биэрбитэ, уонна биэс улахан быыстапканы биэрбитэ, уонна оттон түөрт сүүсчэкэ курдук дьэ хаартыска копиялары биэрбитэ. Хэп иннинэн ол суорун омоллоон тематыгар наһаа улахан биһи улахан багааһы бэлэхтээбитэ. Иннинэн олох просто барыларыгар муҥура суох махтанабын. Аха, бу биһи музейбыт кинилэр бу Ытык Күөлгэ музей баар буолан маллара-халлара кэлэн манна үйэтийэн кэмиттэн кэмигэр тахханнар холобура дьоҥҥо эһэргэҕэ көстөллөр буоллаа дии. Аха, оннуттан мин музейга кэлбитим диэн мин олох Людмила Николаевнаҕа махтанабын, Григорьеваҕа оччотооҕу учууталбар. Кини аан бастаан миэхэ музейга харахпар уот аспыта эбитэ буолуо диэбит курдук. Кини оттон соһо сылдьан, муннубутта сиэтэ сылдьан, кыра кылаастан сырыттахпына кини бэйэтигэр чугаһатан, онто чугаһаабытым. Уонна оттон бу сааһыран бараммын кэлэн хааллаҕым дии. Олох 30 сылы быһа атын эйгэҕэ үлэлээн, аха, ол иннинэ 10 сылы быһа эмиэ бу тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлээн, онтон 30 сылы быһа социальнай эйгэҕэ үлэлээн бараммын бүтэһигэр кэлэн музейга кэлэн хааллым. Онно кэлбиппин олох кэмсиммэппин. Төһөнөн билэбин, төһөнөн хаҥыыр. Мин билиим, мин багааһым хаҥаан иһэр буоллаа дии. Төһөнөн ааҕабын, төһөнөн билэбин. Хас биирдии экспонат кэлбитин барытын үөрэтэҕин, кини историятын билэҕин, интэриэһинэй тардар олох. Кымахтаан баран ыыппат, маны билиэхтээххин диэн темаҕа. Ойуунускай кэннигэр кэтэх дьоннордоох буоллаа дии тирэнэр. Кимнээххэ тирэнэн таххыбытай диэмин хоруйан Чэ, Кулаковскай эйгэтэ диэбит курдук баарбат да, ол иһин буолла бу Ойуунускай бэйэтин тулатыгар кимнээҕинэн тирэнэн таххыбытай диэммин. Хоҥун хайда эрэ атын оҥоруохпун наада эбит диэммин оннук оҥордум холобура. Онно аан бастакынан историческай хаартыска бу турар. Хэп. Манна Роман Кулаковскай турар. Хэп. Бу наркомҥа үлэлээбитэ, куттала суох буолуу комитет председателинэн үлэлээбитэ сөп. Бу Эльпитивор Жерготов турар. Эмиэ сөп олох просто бэйэтин кытта тэҥҥэ сылдьыбыта гражданскай сэрииһэҕинэ бандьыттар муҥнаан өлөрбүттэрэ. Алексей Кулаковскай турар. Сөп. Алампа турар. Сөп. Була ким Михаил Сивцев Слепцов турар. Көр бу дьоннор бу сомоҕолоспуттарын Ойуунускай тэбис тэҥҥэ сэбиэскэй былаас кытаххарыгар 22 сыллаахха сийиэскэ телеграммалаан бу дьоннору ыытын диэн манна Таатта улууһугар хорук ыытар. Сөп, 22 сыллаахха Өксөкүлээҕи, Алампаны, Байаарабы уонна биэс киһини ыҥырар сөп. Ол Роман Кулаковскайы. Сөп. Уонна барыларын сорудахтаан баран бу Сэбиэскэй былааска били гражданскай сэрии буолбутугар хаан тохтуутун тохтотоору бу дьоннорго сорудах биэрэн баран направлениеларын ыыталаан кэбиһэр. Онно биһи Өксөкүлээхпит Өймөкөөҥҥө тиийэр. Бэрэстэбиитэл быһыытынан. Ол иһин Өймөкөөҥҥө тиийэр эбдиэ. Онно тиийэн баран таарыччы ол иһин биир кыдьыктаах киһи кыдьыгы баппат буола фольклорун эккирэтэр. Алампа булла манан кэлэн барар, Чурапчынан уонна Тааттанан кэлэн барар. Хэп, Байаарап буоллаҕына эмиэ үс биэс улууска сылдьар. Итинник барыларын курдук биэс направлениенан ыытар хаан тохтуута суох гражданскай сэриини тохтотуохтаахпыт диэн дьоннор кытта кэпсэтии боппуруоһа. Миротворцы, хэп. Ол иһин буллаана бу туох харты бу быыстапка холобура эмиэ наһаа дириҥ суолталаах. Холобура киһи туохха тирэҕириэн сөбүй уонна. Бат бэйэтин эрэллээх, бэйэн дьонугар эрэнэр буллаан дии. Уонна бу дьоннорбут бары республиканы бастакынан халайбыт дьоннор. Холобура, Байаараппыт доруобуйа харыстабыла, социальнай эйгэ уонна үөрэх министрэ билиҥҥитинэн үс улахан министерствоны илдьэ олорор. Киммит буоллаҕына, Кулаковскайбыт буолла холобура билигин МВД начальникын курдук, Саха иһирин киэнин курдук. Алампан була букатын олох театр, киинэ, драма барыта баар, аны кинигэ бэчээттээһинэ, тойо бүтүннүүтэ киниэнэ баар. Аха. Уонна оттон хаамай туоҕа преемственность диэбит курдук биһи дьоннорбут били холобура бары Москваҕа сылдьаннар Өксөкүлээх өлөрүгэр аттыгар Алампа баар. Хэп Алампа кини Өксөкүлээх киниэхэ кэриэһин этэр. Алампа кэлин өлүүтүгэр аттыгар Ойуунскай баар. Оҕордук бурдук бары бэйэ-бэйэлэрин солбуйсан, но оттон Ойуунскайбыт эриирдээх өлөрүн саҕана аттыгар ким да суох буоллаа дии. Ол иһин холобура бу бары олох ынырык ыкса улахан сибээстээхтэр уонна биһи республикабыт республика буоларыгар бэйэлэрин тыыннарын толук уураннар оҥорбут дьоннор республиканы диэммин олох ол иһин бу өссө манна сорох дьоннорум суохтар олору ситэриэхтээхпин столетиеҕа диэри уонна барыларын биир халыыптаах бурдук эмиэ быыстапка оҥоруохтаахпын.